Arkadaşlar daha deminki yaptığım süsler. YouTube'a koymadım. Şimdi koyacağım. Yapışkan olduğunu ben de biliyorum. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Slime çekilişte kullanayım mı? Hemen göstereyim. Açıyorum. Kullanayım mı? Onu sormak istiyorum. Bir tek o. Yani çekilişte kullanırsam ya bu slime'ın çekilişte kullanacağım. Ama bu kadar mı? Ama bu kadar da ya bu kadar. Bu da açıldı. Evet, çekilişte yani kullanmamı istiyorsanız söyleyin, kullanayım böyle boncuk. Sütler, adı sütler. Katılıyorum yazarsanız çekiliş yapmayacağım. Bu videom çekiliş. Şimdi katılıyorum yazarsanız size ekleyeceğim. Bunu unutmayın. O önceki videomda çekilişimde maalesef veremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar o slime'la karıştırdığım için böyle slime'la yemin ederim karıştırdım. Şu slime'la da karıştı. Evet, böyle. Yine ana ekran. Bunu gözüküyor. Nasıl yazıyorum? Ama gözükmüyor. Çünkü gözükmüyor. Evet, böyle bir slide gördünüz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.